Það er Linus til hamingju með sigurinn í kvöld. Takk fyrir það. Búið að vera erfið vika, tveir tapleikir í þessari viku og kærkomin sigur. Já, við hérna töpum síðustu tveimur leikjum og hérna tókum okkur svo sannlega saman í andlitin í dag og hérna svöruðum síðasta leik. Við bara heldum áfram það sem frá var horfið síðasta leik og hérna löguðum það sem var ekki lagi síðasta leik sem var hérna voru stungusendingar inn fyrir vörðuna og þar sem við vorum dæmd allt og oft rangstæðar. En í dag held ég að við höfum bara náða að spila þannig leik að ég held að við höfum ekkert verið rangstæð í neinu skiptum og við refsuðum fylkisliðinu sem var vel spilandi í dag og hérna refsuðum vel. Ægilega geta skorað fleiri mörk, fengu hult að færum. Já. Og hérna Fylkis stelpuna voru ja, þetta var samt svolítið grófur leikur á köflum. Það virtist hafa gleymt spjöldunum. Já, þetta er svona, þú veist, það er ekki alltaf samræmi í þessu. Stundum eru dómararnir búin að vera ansi spjaldaglaðir og stundum eru það er það ekki. Þannig að hérna, en þetta, ég meina, ég held að bæði lýsi ég bara, ég held að, já, hvort liðum, ég ætla að mistu við enga meitan leikmann út af. Og hérna, þetta var bara, eins og sé, fíll leikur. Já, Rakel kemur sterkinn, setur þrjú og Ásta Eir lagði upp öll á hana. Og þannig að það eru allir að stimpla sín og já, bjart framöndan. Já, það er bara bjart framöndan hjá okkur og hérna, og eins og sé, við ætlum bara að byggja á þessum leik og næst er það afturhalding eftir viku og hérna, það verður bara eins leikur í okkur. Þannig að það er bara bullandi toppur þetta framöndan. Já, við ætlum að hanga í efstu liðum á. Það er ekki? Jú. Takk að þér. Takk.